Vua ni veinanumi ena sere na Viti FM Suru na Belo kei Total Energies Service Station, official energy partner of the Fijian Drua. Na Flora Margarine nikua ena dua ga na supermarket e voleka. Flora Margarine, e totoka na kena ikanakana mai na vunikau vinaka. Vinaka, sa veimama tale ga vei kedaru na 4 na kaloko, sa yacova tale ga me qo na aua ka sauma tiko vei kedaru o Total Energy Service Station, official energy partner of the Fijian Drua. Oqo na aua ni noda veinanumi ena sere, ni sa bula vinaka na sarasara tiko mai qo ena platform e rua, na Viti FM Facebook Live kei na Viti FM YouTube channel. Na vanua dua ga vei rau na platform e iko sema tiko mai kina ena yakavi nikua, qai vola toka mai kina na nomu keresere, lima na yaca, vata kei na yaca ni vola mai vaqo e cake na yaca ni vanua iko sarasara tiko mai kina ena Viti FM Facebook Live, qai biuta tiko mai na lima na yaca iko gadreva mera nanumi ena sere. Au na vakabula sara tu yani Maniava Tokaimalo mai Ra, bula vinaka S Nigauna, o tamai Simeone, o Elenoa, o Mere Okona, o Timai Madikota vata kei Sera Likudua ena veinanumi ni Master Willie Taria. Vinaka vakalevu na sema tiko mai ena iwase ni gauna ka sauma tiko vei kedaru Total Energy Service Station, official energy partner of the Fijian Drua. Vinaka, na iwase ni gauna ni vakadromu siga ena Viti FM. Qo na aua ka vakatokai tiko na Viti FM Suru na Belo ena veitokoni vinaka ni gunugunu benisini totoka na Total Energy Service Station, official energy partner of the Fijian Drua. Bula vinaka na vakabula tu yani ena yakavi nikua vei Meli Nayacalevu, kei ratou kece sara na sema tiko qori mai Brisbane, mai Australia. Bula vinaka Vitinia Lakai, bula vinaka qo ga e Monauto, Monauto e Qamea, Jone Vetau, Naikatini Naitasiri, veivotai tiko ga ni qori o Ju, Amaya, Mari kei Beti. Au na vakabula tale tu ga yani vei Samu Daya, bula vinaka, vinaka vakalevu na sema sara tiko mai na South Island mai New Zealand. Ashburton, Ashburton, South Island mai New Zealand, vei Viliame Daya, Lesi Daya, vata kei Samuela Daya. Bula vinaka tale ga Kesa, marama ni valu. Qo ga e Labasa, Line Point, kerea tiko na sere qori na me qai nanumi tiko ga mai vei keitou na sema tiko ni qo e Labasa, Labasa Line Point. Au na vakabula tale tiko ga vei ratou na veitamani, ratou sema sara tiko mai UK ena gauna qo. Bula vinaka turaga Knight, Mac Rabeta. Au na vakabula tale tu ga yani vei marama naita, Mere Bai Rabeta, vata kei rau na gone. Sa vakauti tu yani na vakanuinui vinaka levu. Na itavi cava ga e qaravi tiko mai na yasa ni vuravura qori. Sega ni macala vei au vica tiko beka na kaloko rairai yakavi se mataka lailai na vanua. Dou sa bula vinaka na vuvale na Rabeta mai UK. Au kerekere ga qai share-taka tiko na video. Na levu ga ni nomu share-taka vei ira na nomu friends na kena vinaka. E so era dau rogoca tu ga Viti FM Facebook Live, Viti FM YouTube channel. Au se bera vakadua ni sarasara kina. Share-taka vua na video qo. Me na raica tale ga mai o koya me rawa ni na sema tale ga mai ena veiyakavi veimama na 4 ki na 5. Na Viti FM Suru na Belo kei Total Energy Service Station. Na voqa ni domodratou totoka na matasere, na voqa ni Dalai Dokidoki, ni talanoa ni kavoro, sa vo e 22 na miniti me 5 na kaloko. Bula vinaka tamai Ase Vimusu, vinaka Serua ga qo, keitou kalougata tiko na veiqaravi, loud and clear, qo ga o tamai Asenaca Vimusu. Bula vinaka Amele Tulo Niko, cola vina, sere ka tarava qori me qai bau nanumi ga mai kina vei Ana Rosa, o Lina, Masilina, o Niko, Mosese kei Petero Ratoto. Ratou vakarorogo sara tiko yani qo e Vunato mai Lautoka. Qo ga o Ana Valemasi, veinanumi tiko yani. Bula vinaka Melina Jones, bula vinaka, keitou sema sara tiko yani qo e Christchurch mai New Zealand. Bula vinaka Kali M Nailatikau. Ni sa bula vinaka Delai Kuku mai Namena, Tailevu ga qo, keitou sa vakabula tu yani, vinaka vakalevu na veiqaravi. Elisabeta Daurewa, bula vinaka, qo ga e Rockingham mai Perth mai Australia. Bula vinaka tale ga Tuks, vinaka vakalevu na sema tiko mai na yakavi vinaka nikua Koli. Bula Sia, Davuilevu ga qo, e YPD, na Bure Tovata, keitou qai bau nanumi tu mada mai ena dua na sere qori. Bula vinaka Masi Wini, bula vinaka, qo ga e Niudamu, mai Nakasi, Roko Vioqalica, ena loma ni taxi na LT 7630, veiqaravi tiko ena loma ni koro turaga levu e Suva. Bula vinaka tale ga na vuvale na Rabeta, sema sara tiko mai UK ena gauna oqo. Turaga Knight, Mek Rabeta, Mere Bai Rabeta, ni bula vinaka marama Knight. Vakakina vei rau na gone, sa vakabula tu yani na iwase ni gauna. Ni veinanumi ena sere na Viti FM Suru na Belo. Qo na nomuni itokani Mike Radua. Domodratou totoka na matasere na Seni Dawadawa Serenade, na italanoa kei Una Noqu Daulomani. Sa vo e 12 na miniti me 5 na kaloko ena Viti FM. Ni cadra mai e dua na mataka vou, e salavata mai na kena vinaka. Io, ena vuqa na siga, e salamuria vata mai na momosi. Ni sa bula vinaka na marama tina ena noda veivale ni kuro kece sara. Nuitaki ni daumaka tiko na vakabutui vakayakavi. Ni bula vinaka tale ga na gone, o ni sa suka yani na vuli. Sa vakanuinui vinaka tiko yani ena yakavi vinaka edai. Vinaka vakalevu sara na sema tiko mai ena Viti FM Suru na Belo. Sa vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemuni na gone vuli, o ni na dabe tiko na na nomuni veitarogi ni kalasi 1. Tekivu tu beka na siga ni mataka. Sa vakauta tu yani na vakanuinui vinaka. Ni na qaravi sara vakavinaka na veitarogi. Rawa ni o vakaitavi online, veitalanoa matanavotu, se o vakalewena na fomu vakarautaki ena Voter Services Centre. Nomu nanuma e rui bibi. Duavata ena kena vukei na veiqaravi ni valenivolavola ni veidigidigi me rawa ni vinaka cake kina na noda veidigidigi ka tarava. Ena kena itukutuku matata, siko ena www.feo.org.fj. Your voice is the heartbeat of our democracy. Ne Vote, sa cava tu na vale tara tu ya? Na qai oti na gauna cava? Wele, me vuli vei na drau ni kau. Sa levu tiko na iyaya ni vale. O tia vakadua na nomu lomaocaoca me baleta na nomu vale o via tara tiko qori? O Kasabias e sa vakararawataka sara vei iko ni ratou na solia tu ga na galala ni volivoli vakadinau se hire purchase. Taura rawa na iyaya o na vinakata vei Kasabias, qai sa saumi tu yani vakamalua ena vakacegu. Specializing in your needs. Na itukutuku mai na Nasinu kei na Nausori Town Council. O ratou e Nasinu kei Nausori Town Council eratou valutuku sobu tiko na town rate ena gauna sara ga oqo. Musuki ena 7 na pasede. Ke o sosomi mai na imatai ni Okosita ki na ika30 ni Seviteba ni yabaki oqo 2024. 5 na pasede ke o sosomi mai na imatai ni Okotova ki na ika30 ni Noveba. 3 na pasede ke o sosomi mai na imatai ni Tiseba ki na ika30 ni Tiseba. Oqo kevaka o sauma taucoko na nomu town rate ka sega ni wili kina na garbage fees. Na council e sa tu vua na dodonu me vakayacora na veika oqo ke sega ni caka na sausaumi. Kau e mataveilewai ke sega ni vakayacori na sausaumi. Biu na notisi ena nomu itikotiko. Ena biu vakamocatsu na council na nomu itikotiko me saumi kina na nomu town rate. Vinaka, vakuri tiko na veinanumi ena sere. Bula vinaka Koli, bula sia. Davuilevu ga qo ena YPD, na Bure na Tovata. Keitou qai bau nanumi tu mada mai na dua na sere qori. Bula vinaka tale ga vei Masi Wini. Bula vinaka qo ga e Niudamu mai Nakasi. Roko Vio Qalica. Bula vinaka na loma ni taxi na LT7630, veiqaravi tiko ena loma ni koro turaga levu e Suva. Bula vinaka tamai Teca Waqalevu, DC, sau drau bula vinaka. Vakanuinui vinaka tiko yani vei tamai Teca Waqalevu. Bula vinaka Loata Varea, bula vinaka Tubs Nabulagi. Bula vinaka na sere ka tarava vakarautaki tiko qo me keitou qai bau nanumi mai kina na veiyacani ena KVT Carls, kei Carls, nodrau gole lesu tale tiko ki Wellington. Bula vinaka tamai Sofa, vakanuinui vinaka tiko yani ena yakavi vinaka nikua ena Miot Pacific Medical Clinic ena M Street, e Turaki, marama naita Tema, o Va, o Siteri, o Vuniwai, o George vata kei Mansi. Vinaka vakalevu na sema tiko mai na yakavi vinaka nikua. Bula vinaka tale ga Florence Valentine. Bula vinaka bai ni vanua ga qo e Labasa. Bai ni vanua ga qo e Labasa. Qai kerea tiko na sere ka tarava me keitou qai bau nanumi tu mai kina o Jim Sabakera, o Sinu Reapi, o Mother Shaw kei Helen. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei gone ni Soso Farm Boy. Bula vinaka, vinaka vakalevu sara, Konakia, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena yakavi vinaka edai. Na vakanuinui vinaka tale tu ga yani ena yakavi edai vei iratou na vuvale na Rabeta, sema sara tiko mai UK. Nuitaki ni daumaka tu na qaravi ni tavi. Ni bula vinaka na wekada mai na yanuyanu turaga mai Beqa. Dou bula vinaka mai Soliyaga, mai Lalati. Domona tu na UB40, sa vo e 11 na miniti me 5 na kaloko, o na vakabula tu yani ena yakavi vinaka nikua ki na loma ni nomuni veivale ni kuro kece sara. Ni bula vei marama tina, ni toki ni daumaka tiko na vakabauta ivakayakavi ena yakavi nikua mai vale, sa suka tale ga ni na gone na vuli, sa vakanuinui vinaka tiko ena yakavi vinaka nikua ki na loma ni nomuni veivale ni kuro kece sara na marama tina. Bula vinaka Kele Viri Moce Iwasa, mai ka kerea tiko ga na sere ka tarava oqo me ra qai bau nanumi mai kina na lewe ni koro vakaturaga oqo ena Bautini mai Saqani, era tu oqo e Viti kei vanua tani. Bula vinaka Pude Ravai, bula vinaka mai ka rogorogo, vakarorogo sara tu yani, keitou vakarorogo sara tu yani oqo e Manikoso. Na vakabula tale tu ga yani ena yakavi vinaka nikua ena FNU e Nasinu, e Bure, keitou sa vakabula tu yani vei kemuni. Vinaka vakalevu na veiqaravi. Bula vinaka Lui Coriakula. Ni bula vinaka na gonevuli ena Babasea Primary School mai Levuka i Daku, Matuku. Vakanuinui vinaka tiko yani vei kemuni na gonevuli ena vuku ni veitarogi ena siga ni mataka. Vakabula tale tu ga yani oqo ena Munchies Hub e Samabula. Bula vinaka tamai Osea. Bula vinaka ena Nasea, Naseasea Wainunu mai Bua. Sa vakabula sara tu yani ena yakavi vinaka nikua vei ira kece na gone ni Nobunika, Nobunika ka ra na tu ena veiyasai vuravura. Bula vinaka tale, bula re oqo ga e Bagata, Amica qai Ati. Bula vinaka Loata Varea, kerea tiko ga yani na sere ka tarava oqori, keitou sema sara tiko yani oqo e California mai Amerika. Bula vinaka Ilisoni Nasobu, bula vinaka mataqali, Bill Laisenia, bula vinaka tale ga Ana Marama Tabua. Vakabula tu ga yani ena yakavi vinaka nikua Sera Verebasaga, bula Mike, kerea tiko ga na sere ka tarava oqori vei ira na gonevuli kalasi walu era na dabeca tiko na nodra veitarogi ena siga ni mataka ena koronivuli na Nakelo District School. Bula vinaka Ana Marama Tabua, ni bula vinaka mai Niusiladi, vinaka vakalevu na sema tiko mai na veiwau balabalavu vulavula mai Niusiladi ena yakavi oqo. Bula vinaka Alumita Rufina, bula re, Atonina Saurara. Bula vinaka, vinaka vakalevu vei birthday boy Solomone, sa yacova mai na ikavitu ni yabaki ni nona bula oqo ga e Soqulu mai Taveuni. Sa vakabula tu yani ena yakavi nikua. Mani Avatoka i Malo mai Ra, bula vinaka S Nigauna, tamai Simeone, o Eleno Mere O'Connor, Timai Madikota kei Sera Likudua, ena veinanumi tiko ga nei Master Willie ena yakavi vinaka nikua. Na vakabula tale tu ga yani kei na vica na koro oqo mai Beqa. Dou bula vinaka na koro Soliaga mai Beqa, na koro Lalati, na koro Dakuibeqa, na koro Waisomo, kei na koro o Ravirave. Ratou sa vakabula sara tu mai oqo na vuvale na Rabeta. O Mek Rabeta, na marama na watina o Mere Bai Rabeta, vata kei rau na gone mai UK ena yakavi vinaka nikua. Tukuna o Turaga Knight. Na ivi taucoko ena noda Viti, era kana ca taucoko na ivi kece i Viti. E kana vinaka duadua ga na ivi ni Beqa. Ni bula vinaka Turaga Knight. Isa Beqa ko na tawa guilecavi vei au na vua ni ivi mai Beqa. Isa, e mulomuloci au. Sa cava tale ga kina na veinanumi ena sere ena Viti FM Suru na Belo, da vakavinavinaka vakalevu na veitokoni vinaka ni Total Energy Service Station. Qai namaka tale ena yakavi ni mataka mai na veimama na 4 ki na 5. Nomuni itokani Mike Radua.